Шулай итеп каршы алыгыз безнең беренче катнашучыбыз Руслан Безупречный. Хәерле кич, һаумыгыз, кызлар һәм малайлар. Минем исемем Руслан Безупречный. Мин һеҙгә бөгөн үҙемдең суперспособностьтар тураһында һөйләп китәм. Беләһегеҙме икән, белмәһегеҙме, ундай суперспособность бөтәгеҙҙә лә бар. 2008 нче ел мин БРГ гимназияһын уҡып бөттөм. Артабан киттем нефтяной университетка, уҡырға керҙем инде нефтяной университетҡа. Ул ваҡытта мин ятаҡта йәшәй инем. Ятаҡта шундай система бар. Кемдер йәшәйҙер һеҙҙең арағыҙҙа ятаҡта, кемдер йәшәгәндер. Унда шундай система, постельное белье алыр кәрәк. Мин дә беренсе этажға төштөм. Торҙом сиратҡа, минән алда бер егет тора ине, унан һуң бер ҡыҙ. Тик торған урында шул ҡыҙға ғашиҡ булып төштөм. Беләм, артҡы яғынан ғына баһаланым уны. Артҡы яғынан ғына баһаланым уны. Егеттәр белә бит инде, артҡы яҡтан баһаларға ярамай. Сөнки алдан ул ташбаҡа булып сығырға мөмкин. Или крокодил. Мин ҡысҡырып көлгән, маташам бит инде, һөйләшкән булам, аяҡтар менән шыбырлатҡан булам, шул ул миңә ҡараһын өсөн. Беләгеҙме, әйләнеп тә ҡараманы. Мин алдым матрасымды, йүгерҙем бүлмәмә, керҙем бүлмәмә, йәйҙем матрасты, ултырҙым матрасҡа, астым контактты, контакттан эҙләй башланым был ҡыҙҙы. Ҡыҙҙы таптым. Аралаша башланыҡ. Вот ҡыҙҙар, вот кем бер ай буйы ломается вообще? Вот ҡыҙҡай, исемең кем? Һин, һин, һин. Исемең кем? Вот һин ҡыҙыҡай, ладно, неважно исемең. Һин бер ай буйы ломаешься, мол. Ломаешься? Ладно, һин не подходишь. Вот һин ломаешься бер ай буйы. Һин, һин. Ломаешься тоже? Яра, не подходит. Был ҡыҙыҡай менән осрашырға ризалашты. Мин бит ябай егете түгел. Мин танк тишеге менән уны свиданиеға саҡырҙым. Танктың тишеге лә дөрөҫ түгел инде. Вот танктың ҡара төнтөгө тип әйтһәң, дөрөҫөрәк була. Мин бит инде әҙерләндем, ентекләнеп, стрелкалар эшләп ҡуйҙым, джинсыма килдем паркка. Паркта Салават Юлаевыма ҡарап торам, был ҡыҙҙы көтәм инде. Ҡараһам, был бисә килә. Был бисә әҙерләнгән бит инде, ҡыҙыл күлдәктәр кейгән, матур итеп буянған. Һәм мин, вот һеҙ күҙ алдына килтергеҙ паркты. Күҙ алдына килтергеҙ паркты. Такое ощущение, кемдер минең артта повторяет. Всем же понятно. Вот. Паркта торам бит инде, китеп барабыҙ. Паркты күҙ алдына килтергеҙ. Тирә-як томан. Тургайлар гына һайрай. Береһе лә юк, без икәү генә парк буйлап һөйләшеп китеп барабыз. Мин беләм бит инде үземде. Беләсең, был кызыкай бөтенләй минеке була. Китеп барабыз, и минең эсем менән нимәлер була башланы. Беләгезме, минең эс бара башланы. Мин иҫләйем кисен иҫкергән кефир бифидок эскәйнем. Минең күт тишеге ҡыҫылды. Был ҡурҡыу була. Быныһы ҡыйыулыҡ. Ҡыйыулыҡты күрәгеҙме? Ә минеке гел һайын, ә минеке гел һайын батыр ине. Минеке гел һайын батыр ине, минеке хәҙер ҡурҡыулыҡ. Минең күҙ алды томанланды. Тургайлар минең өсөн һайрамайлар. Был ҡыҙҙан ишетәм бит инде, Руслан, ан, ан, ан. Вот хәҙер эхо делай. Вот Руслан, ан, ан, ан. Һинең менән нимә булды? Ы, ы, дип. Ниңә шымдың? Мин вот шымманым. Мин вот шымманым. Братан, мин Минең мин шымманым. Минең икенсе ирем һөйләшә башлай. Китеп барабыз инде, ул миңа карай, мин аңа карайм. Беләгезме, мин уның алдында шатырлаткан су усырдым. Шул хәтлем нык итеп усырдым, тургайлар йырлавын туктаттылар. Һәм ул миңа карай инде, мин аңа карайм, ул миңа карай, шымып китеп барабыз инде. Беләгезме, мин аңа нимә дип әйттем? Был мин түгел. Вот шунда минем суперспособность. Миңа 20, юк, 17 яшь булганда үлә торгайным, хыяллана торгайным. 25 булганда, 25 яшь булганда минем булыр дип уйлыйм, шикарный шундый машина, откидной крыша менән. Өс катлы фатирым булыр дип, Матур хатыным булыр дип. Беләгеҙме, миңә 25 йәш. Беләгеҙме, мин кисәге лестницанан төшөп барғанда шнурогыма эләгеп ҡоролоп йығылып яттым. Ҡоролоп. Рәхмәт. Һеҙҙең менән булды Руслан Безупречный. Мин менән булды.